Haino hai chini sir Soyang sir no bo bono best rwui lamsoknani bagwi koinai. Sorry. Tipra Motha long live, Bubagra long live, Tipra Motha long live, Bubagra long live, o ha chini se, jani nai, thori nai, kena nai, tubunai, Tipra Motha long live, Bubagra long live. Belai khe hambai, phari chwng tabuk chini 26 Chasramari Block Committee ni President borom gwnang. Chini Bubagrani joto warriors rok, ani logio tongo khoroknwi chini borom gwnang Ata Arjun Debbarma, tei borom gwnang chini Ata Premlal Molsom. Chwng o Asrambari Assembly Constituency ni chwng khoroktham observer. Chwng tini o program no narwkjakma khe chwng booth committee khaui je bwskangni je chobano chwng sip sip khlai tlangnani bagwi chwng tini prepare wngjak. Tei chwng just chini joto warriors rok belai kheno excited wngjak. Tei chwng jora naisilai tongo. O je one last fight o chwng dakti dakti sogwi chwng kwplai wngwi Bubagrani je naharmung je Greater Tipraland swnamnani o je imangno chwng fulfill khlaina bagwi chini Asrambari ni joto chini khakham lukurok, chini joto chobani sengkrarok belai kheno khatungjak, tiyar wnglaijak. Chwng bwskango chwng dakti dakti no chwng o committee ni bisingtwi no chwng teibo sip sip khe bwskang amolaini bagwi joto tiyar. Chwng tini chini Asrambari Assembly Constituency bisingo chini booth committee je polling station bai je booth committee khamani abono tei chwng kok chaplaikha. Tei immediately chwng abono khabaima pore chwng bwskango je one last fight ni je choba, a chobani chwng continue khlai thangnai.